Hey guys, welcome back to the channel. Hai norno lamso piro channelo. Asa kedak man ya golo hai video khanya ni zoraman kha tini nogo no slapsa achugi tongmani randomly no bokrogo phaija je slapsa guri wi phaya na nei ayang komla bagan phasing aboni bagai sengtau thangna nai tongo ang bai ani badi ja thangnai khorok naikhe aboni bagai norok nai tongdi teruk punuk thangnai. Hai tunggu buat apa? Gari dok, masih tunggu lah. Om nasi adventure bike ini bawa sugi hai kan hedi. Tukun ID, sengkorok ni thang nai. Ang sengkulo kana ini. Tabuk sengkorok ni thang nai. Ang calugi hama sahai fan saya, ano calugi ini. Ang tak cong na naima tunggu. Awan bagi asal video to display mangala. Awan zaman sakti sanai. Nai tong di narok. Oke, tabuk finally tabuk phailemang tabuk mohorama phaisok phaikya lama ni condition aiger di mia kisa wati wire ma baise asokom hai obostha kharap oke takik laje om yala ha om driver bu kereng do om salo be no dengan sepasana nang mai rok hai men joraba ketorok kekerang tongboy. Ang wila ono thana thangna komla bagan thangna hani samani abo bo jaga exact location ang dorno tase sajak yang tongo abo ke jompui jola phaisingo thelakungni parao ang kol khaijakani dolno ajaka corona singi tongo malai nei bo baibo daktino jeng tabo ko mohoram cross khai tongo. Wajak ni bagai lama rogo wat tui rokhanyo somukja gaben bagai teruk ngi ma tongkha lama ni condition agi ni se teksa hamyang thangmaja waisa senamjake doi senamjake amro oro kisha uar kisha apa haikeman tetapa hamya pokok jaga lama ni diversion tonggo ya karate butangman omo ya karate ingite lama hamya omong ke tagal solati thangni jeng engti bo ang wasani wila experience nga thangmani ekdum lama hamya abo bo tak ang je thana nai jongmani ana dol ni nokon thangmani afru pura lama ekbara hamya naji ni heli lama omorok kaham tongbai mani hamyang thangbaja Aitam sanai wala marok no tau gudna thangmana amo si enjoy sima khaine mai rok ni jara kheto mai kuplum naithok ke baksa jaga ba munja gya krang jiri ingai lama botok naithogi tongbacha baksa jaga ba mairok kisil baijak ororoko baksa kekerang kormo ikano naithogi tongbacha ta odikolo gamon lai drobo oroni simingi kisa aram nangma heng thangu lama kisau kotor hai kono tau sijak lak tangi ge go side gana o tabu kuate wawi thakmani joraba bukhang ro ko tase omti hai chikon jabra ro asai hai ro tong
especially go this part part ka aram nang abo ang sai tongmani jara ekdom bike enthusiast rok borok sai manai ang tam sai tong tabuk seng omo Nagarjala bazar by ekdom close gana ke sokwaita hai pano ang tabukani o chalok itongai driver bo takaisa lamati talang thangnai bo saiman mani aing lamatei angle saimania abo busuk jorati lama kaham hamiang no ang saimania the diversion which I was telling ya starting ni simino lama kisa asa khamthaya wa tini bagite wa hamya rokni tongai mano omyang gana giri ni jara jopui jola tongnai taka jola tongnai borok o lama rok bai kaham no family rangnai saiman nai kaham ke thangai tongo sengtabuk lamani condition ang saimani tongkha om haikeno thangi sogai sinai hinai tai bomti expect khaimanai sini tiprasa area ni lama ro komti hairong naita omnon kaham ni wan sugi nai mano kokre sing omte haikeno thanglai nai naigiri lama o jaga kisa adventure bike rok nangmani ta omorok asik feeling lakamo abo tongka angke aban ko krei omo bai bo sung satisfy no future rote bo kaham blog nugui mannai bike ketal rok phai tongo coming year rogo hopefully abo no manai te bo kaham ke seng guri lai manane abo hongka ke o tabuk salogui tongnai bono paina hani wan sugui tongo nai plan rok abo successful langai mano aram nango mahai lama rok bukhri kana te rok ni hake ma thanga ke Yango bo joto no mai rokai ja kisiri thangmo chete wati wa oi Anjak mohon om bojo sokai ja Boyregi para Oke omo kaisa church tamni mung apni bung ang saiman liya naijak liya ta uf naithokbai mani jaga rok bo drone rok tongkha anga hingke sakani thika tebo naithogui tongkhomo of serai rok rang puisa rajawa di rok ni very funny Orang ni siming ke lama kisah samai rezak ha. Ayam buku tangis senamjak liya. Kianta kisi ko tali thabi ramah hai tong baca. Mesin le kotor tu yo jaga berap hai jak. Lama senamal le orang ni simisi. Saiman ya awam busuk jorate tanggai lama kahaman no.
angke aje punya starting ni swimming je wan chugi family o lama o hai keno jengnai hai keno painai ni wan chugi dong mani hai pano isa aram le nangnai omo chalugui oro lama kisa kudrok gerei geba din le tong nayo mo tatino wati bai su sa sa kai hai aigin chai sha ham yang thang jaw bana le dam sana tong iko ang sai di ba tali thap ja khai mak se আমি expect করছি না এই প্রাসে এরিয়া Iko faja asal adventure road ses gereja it soling se faja jauh gua this is the quality of road lama ni sayang kuna ti thang kai ke se cha siu kepleng ge omo sini mohon pastor ni nok ni sawo Kusulama kana om ti hai ke siner hai ka ma ka toni ton khable waisa sung phai jabla na mohon ha acha om ni school heda om tam school ngamo ha tama tam da chaka shiri rok ne this is the school yang ti paksa payo jom puijola malai nai hai phano jom puijola bazar kajak lakha abo phirok puru sa eng ti nuksinai school ok khuluk bai chaba thangbai cha school rogo Ombo school ni oke kisa ang lama je saiman mane engti simni angke sai tongjaka chalok nai bong ka engke badi jangke boko yang para bisingti thangmani ponja lama siu oke omke gurudwar para thangmani lama jongpui jolani bazar kana dei jongpui jola bazar dei phaja ngai ke omo debra klai nai tawok sengke om ki ya gara dei habai tawok thangi tongo ang tabuk no pula thangmani omo para bisingti ang saimani aku omni omti thangi tabuk dikolo thangai lama pherjangnai tong ang abo saimania ani bagu tini pulano experience robo lamani condition onek kharap church Gurdwara di church Cukucha bazar ho tongko aro yang bus kangle ang thangjagya khwai simano Gurdwara church ro le phaijak jaga kahman komti hai jaga ro sajago amanga nate ro
lama putri tam sarai putri dah ada kena tam nice place masa I guess kailangan kanak kalau hai matangku tolao kutuk mantah anak-anak kayak becak slow tam no khas homa haing phaiale dini wati wa karak na han tomani tam yang simna sowi to pero wer kle si wite o yasne piro kuru kasani thang sinai tahu wati wer ke saka sa school ro patten school ro kita lama betul mau ero kai bayu ya ai tunggu asuno jaga ke belai nai tu betul lama cikon jaga mau beli harap angri tu kosong aja yang ke bisa kerja. Oh my god. Masuk nih, kaman buduk. Ani bagi totally new experience. Lamate akses mapel. Matang pilih. Sakau bena tiap zak orang petrol mantau gue lama pasti dong naik korcap deh nasi dong kan mobile jaga hitam kai dong kan kita guna aja kerja hitam kai
finally sok pai tiao jaga o yang sakati thangphu saimandi ang omtui jewai sa gi ma phaimani ang yang tui jama phaya saimandi ya dol no kol thangai tongo tabuk yang saka phasing no ang bo phaija kagi waisa haifano pogui tong hata omtui ya hangkhamo kol khaimani to omtui yo hanchao ma singi tong hanchao bo eish tang watui bukung clear ka wati nangka wati kelaca hah Pune hah ni gini rom di ha pas kereng hai ma tong lung ore gum tola itu bukan gari talang thang bese yang gari kanan kos nonang nai Amia kodo aram nago orang hap kan bisa jaga bisa onyor pokong thanda wati siklai tong khable full off-roading hasam semalai jauh kali ni aro borok ma phaibai jak video nugi jatong nugia saimali ai beskango bike kabang ma sakao borok bang khale abon buano borok bangun saman angke cengara haima tongtai tongta borok bang thanga tuga dokser ja borok bangman iko kantin kesak cungga order neng haing tong 10 gede tam 10 saka 10 gede sok pai leh sing orang naji bra kasih namanya kai non cak tang na tangsa sok pai ka oro ang agi phaijak nugan ang nan ungkuluk tei okay just see the view chukon chiku beba komla dos tak mangka
cái loài khăn nó dùng đấy à Tanggai. lên Himni ta kisah. Buthai rok tu store baya khoble. Agi phaipuro seng thajungpura dol bai omsuk jara phaimen ta pro. ôi mồi chả bứt tao bơm bứt khăn cái đừng nhá mồi chả làm nát khăn nữa đó Himla do ang waspan siang tola mas mang khoya ko. Nai ganai ta. Bolong hai kisi kisa jagao sim se kai jagla. Yang tolan sable tam bufang thijak mang la. Khai jai jaman sido. Betai kom sela. Asuk betai kere. Ayang tolawo. Sabjeng kan rok tam laya kolai mesalai rok tong kana. Sir kokman kana hor tong. Nor kana hor tong ang saimen ya. Kom la bupang. lên Tak betam leng na kapur si leng ane. ta sau này tôi tao mà cái là Yang hukun pan sakai segi abla. Yang simis kisah. Asuk tus keribla. thằng con lợn này sao bà được chưa Ara para roksi. Hera. Borok fan notebo. má thấy bao lâu không máy không kìa Buko. Or ni komla. mà thả pa không muốn cho thằng này stop Tau tu se cross ke ma thangan la ha. Tui rok tongo. Aro tui lai phaja. Ab ke teruk ke hasam rok kai ma tong phiru. Yang hote ab da kolom komla ba. To tong saiman ya. Hasam kanan leng nai thang puru hongke. Phai ke kolok ma ongkhori phaja. Borok kebang ma phai baijak. Asik hima baise. Uj. Tebi him kan thang puru keles leng na cha. Tini asik leng mani horot hupru hongka ke muktri kam ken mani manai. Yang tu da tongko tebo. Mohon. To tongko. tunggu Komla se. boleh yang itu borok ini pun kami borok sih dulu rena kan kongka sama pakai nai Buko. Yang funuk de. Bahale pa motom to hale. mungkin dulu ngalai kasih kan tahu masa jauh nala Komla ko
trái nhanh nhỉ cái này com là bà nó phải mấy com là sẽ cái bài keng na tìm là ha sư tư giác dùng ha làm mà rọc bê cái chồng mấy cha anh sắc anh đi sò mới phải mấy nắng là ta iya raka nggak yang bui mai rok salahnya itu đi cả bo cứ thì hay phút lép leng còn là hey mohon gan rok tam lajak chin borok pura tong thok na hani phai lajak na borok gan bai aku bai ar gari rok kengma nugu mani aporong naita Anh tới tam dan ya kazagan ni tam tongka kun sai malia ai ayang gong ka kom la bakan tong ko te wayang sa ka khang ga ke man nai iko ti rok lai ma thang nai hai pano ang bai phai nai ba de ja wayang thang nam sum jaklia boagi phaijak bla aban bagi sela jakhana ang katus ma thang ye kuyang okre tiniam sujar phaikia next time o ayang te bolai thangnan bagi khatinar suana lama hingga tuh jaga tong thotok no oro rogo bote bo kaham ke thik khaijak hanggang ke te bo nai aram nang nai aro nai ne bai meni bum khang klei mang quay phol lor bo ar tam tok pung do sa bo tam tok nan kau pirok lai tong khasing ke ai ngasuk thanglia nei lengi thangka oh hatam kamani ndi angke phe phe sing tokha asu kusuma ka jang ni tongko kun khane kari makanai hege sogia sangai koita bajika it's already 2:25
Oro perlai sorry genang rok pajang ka hengke tiki gelak tangnam puru to tong thogi thangane pirok puru ke marang nai pura literally workout khaima hai ma tongo ba Jotong borok na keri lang pa ya. Khai ma kom ta khai ma konin. Yang dikira tong yang kata tong. Bo sai na gra thang. Chin chomo khai skala ita nu sema ro ba. Khai man. Khai bu mini tui ma bu tui ku bu. Sung ma bazar thang na nang ya khan tu. Khai to ye amrai si. Pasta mangalak na loko keri 10 taka. Om dah. oke nakha phaimani komla bagano komla sa eke biking na tarang thangsona nogobo kisa sari siwana ekdom o jaga tirprani no sin borok ni kaimani no komla rok sai nyemini apruba ketinyo bahai ba angno saimania ndi mohon aro puri ro gom rasa o jaga kisa photo bujak thanggar nai Kalau jadi mau masuk ke komla.